العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manga palanggungan ha agama Islam, alhamdulillah, yari na isab kitaniyu ha jaman natu' ini, waktu sahalga'-halga'. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, karna' in waktu ini, waktu pagpupusu' natu' sin ni'mat salaggu'-laggu' dayn ha Tuhan natu' Rabbul Alamin, amu in diyara sin panghu' natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam mari kātu'niyu, na humampit kitaniyu insya Allah subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله من Amu in laung ta tagsupu' sin waktu ini, dimihil kātu'niyu pangadjian sarta' pagpatumtum. In guru natu', matarrang da kātu'niyu katan, biya' na sin, ari siya ini Vice President sin Al-Diya Foundation. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, damikkiyan da isab siya ini laung ta Assistant Treasurer sin Nidal Islam Foundation. Di' na aku magpalugay, tukbal ku in guru natu' kalasahan. Wayruun na lugay dayn kan Sheikh Haider Buddin, فليتفضل فضيلته مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. Manga kamaasan namu' kalasahan, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yari na isab kitaniyu dihilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu amuin makapagbayng harap, makapagbayng mata misan pa in kaawnan sin kitaniyu naglalayu' binaybayan. Karna' amuin hikapasampay sadja sin kami in amanat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa binaybayan sin muslimin. Iban makapaglingkud-lingkud kitaniyu manumtumi pa Allah Subhanahu wa Ta'ala ha waktu dihil niya kātu' ini bang man kapagbarakatun niya. Damikkiyan mabaya' namu' isab hipasampay in sasalaman sin kami, sasalaman sin ahlul jannah, pa kataw-taymanghuran kamaasan kalasahan mulia ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in salam sin kitaniyu katan kabiyaksahan. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mahuli manga kamaasan kalasahan, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manusiya' piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiyagnaan dayn ha Adam alayhi salam, sambil dihilan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaparasahanan. Parasahan, puas kapapanjari kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biyutang siya ha lawm sin surga' amuin hikatū kaniya. Ha dalam bihadtu wala' da siya namarahi. Subay da tuud awn amuin mara niya mag-unung-unung sawmbibi. Ha lawm sin surga' mara niya amuin hati niya magpinnu-pinnu ha biya' diin dagan sin kabuhi' sin sila duwa. Amuna in kapapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha apu' sin kitaniyu Hawa alayhimassalam. Kariyasari sin manusiya', in pagiyanun laung sin bahasa di' siya mabuhi' sin isa-isa niya. Laung sin ulama, giyulal atawa ngiyanan ha bahasa Arab in manusiya' insan, sabab maglagi siya sawmbibi. الإنسان مأخوذ من كلمة الأنس, laung sin bahasa. In pagiyanun bahasa insan, amin manusiya', kiyawa' siya dayn ha word pagiyanun uns, in maana sin uns amin sawmbibi. Atawa kan, hati niya amuin iban niya yaun bihan. Na laung sin ulama, masub laung in manusiya' magpanun iban sin tau dugaing. Kariyasalihan sin manusiya' in subay awn iban niya, mara niya maglingkud-lingkud, mara niya magpinnu-pinnu, mara niya magmiting-miting. Parihalan hikarayaw na sin pagdunya nila, atawa parihalan hikarayaw na sin pag-akhirat nila. Bat malaingkan laung sin ulama, hati niya manusiya' dugaing sadja in pakaradjaan sin tabiat sin manusiya' pakaniya-pakaniya. Tabiat sin pag-agama niya bang biya' diin in dagan, iban tabiat sin amin pangaddatan sin hambuuk manusiya'. Ha biya' diin isab in kariyasali iban sin awn duun kanila pangaddatan. Awn laung niya dayn kanila manga tau marayaw. Awn isab dayn kanila amin manga tau hati niya amin awn ha pangaddatan di' kasuban iban sin di' kasuwakan sin amin pagkahi niya manusiya' atawa kan pangiban niya. Na laung sin ulama, in amin maglundang panun kaw iban sin manga tau marayaw, in yadtu makabaak kaw duun kanila karayawan, iban sin barakat, kakitaan mu duun kanila, mara mu dayn ha pagdunya mu ini, sambil dagpak pa adlaw kiyamat, pa adlaw akhirat, awn dayaw makawa' mu duun ha paglundang panunan iban sin sila. Siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga tau nagsasaumbibi. In manga tau laung niya nagsasaumbibi, ha adlaw kiyamat, in manga sila yadtu magkuntara na in pakaniya-pakaniya. Magkuntara in pakaniya-pakaniya, bat malaingkan in di' da mahinang magkuntara ha antara sin sila amura in manga manusiya' nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manga manusiya' awn pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala mu'minun. Tiyangsu' na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayn ha lawm sin pangatayan nila in pag-iggil iban sin ihid. Iban sin pagjingki ha antara sin sila iban sin pagdugal pa pagkahi niya Muslim atawa pa pagkahi niya mu'minin. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. In manga manusiya' nagsasaumbibi dayn di ha dunya, dagpak pa adlaw akhirat in sila yan, atawa in katan yan laung niya magkuntara ha adlaw kiyamat. Sambil hi ina' mu mahinang mu ra kuntara. Hi ama' mu damikkiyan, hi taymanghud mu hangkagiwaan iban sin pagkahi mu manusiya' kaibanan. Buwat malaingkan laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amura in manga manusiya' nagtag-ipun pa Allah, iban sin manga manusiya' nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sila ra yadtu in di' magkuntara. Sila ra yadtu in di' magdugal. Gam mayan sila ra yadtu in amin magtabang-tiyabangi, ha biya' diin in amin hikahawn niya sin taymanghud niya yaun nagdarapa'-dapa' ha lawm sin api narka' jahannam. Atawa kan masuuk na hitilakbu' pa lawm sin api narka' jahannam. Magpatiag in manga sila muttaqun ha taymanghud nila bang man mahawn dayn ha kabinsanaan madtu pa lawm sin surga'. Amura in manga nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga sila di' magkuntara. Ampa in makapag-iban kaw isab iban sin manga tau, amu in di' kasuwakan sin pangatayan mu amu in ikaw tau marayaw. Makapaglundang panun kaw iban sin manga tau mangi' bang manga paamuhun, mangi' pangaddatan, mangi' kakahinang, laung sin ulama, makabaak kaw dayn di kalugian, makabaak kaw dayn di kanila hati niya ini amin pagsusa. Iban makahasil kaw dayn di kanila kunsum kunisa magsusunda kaw sambil dumagpak pa adlaw akhirat. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagsusun sin manga manusiya' dagpak pa adlaw akhirat, amin nakapaglundang panun siya iban hikuan niya nakapag-unay-unay. Sambil nakaupi siya sin manga hinang, iban sin kakahinang bukun marayaw ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha babaw sin dunya nagbuwang siya araw. Nalawa' in amin pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban wala' yaun dihilan nila halga' unu in daakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban labay ha sunnat sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sambil dimagpak pa nag-asag dugu'. Sambil dimagpak pa nag-anyaya. Iban nag-utung pangalta' sin kaibanan pagkahi. Bang man maawn kaniya. Misan pa nagsasandal sin hapdiman sin uhuy sin kataw-taymanghuran niya muslimin. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha adlaw akhirat, يعض الظالم على يديه. Hikabihan niya laung niya in makutkut niya laung niya atawa hikabutang niya pa simud niya biya' ini amin ini lima niya. Makain sa bihan. Pagsusun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, makayan, يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Bang sadja isab aku laung niya, nakawa' ku atawa kan nahinang ku in manga kanabihan yadtu, makaagad aku laung niya ha limpa' sin sila. Mayta' baha' isab laung niya, wala' aku nakaagad kanila ha limpa' nila, limpa' sin manga rasul. ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. Marayaw pa isab laung niya, wala' aku laung niya nara nagsumbibi laung niya hi kuwan yadtu. Mayta'? Nagsusun siya nakaagad kan kuwan, wala' siya nakaagad ha manga rasul iban sin manga miyagad ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Unu in hikaiyan niya? لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. Wallahi laung niya, nalaung atawa liyaung aku sin manga tau yadtu. Amin iyagaran ku. Nahuwat-huwat aku kanila. Liyaung nila aku laung niya. Dayn ha patumtum sin Allah Subhanahu wa Ta'ala Qur'an niya timurun mari kāku'. Atawa miyabut pa mata taynga ku. Atawa diyungug sin kami. Nasihat sin kaguruhan patumtum karna' pagkasi-lasa. Patumtum karna' malawa' in kapag-anyaya. Patumtum karna' pamagtag-ipun pa Allah. Patumtum karna' magad ha limpa' sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sambil makaiyan siya, وكان الشيطان للإنسان خذولا. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bunnal-bunnal tuud laung niya. In saytan, unu in mahinang niya ha manusiya', siya na in saytan, siya na in manasat ha katan manusiya' nagulal, sabab di' siya magrida sumud api narka' jahannam, sahingga di' siya makaguyud dayn ha anak apu' Adam. Amin parsawan kiyala'nat kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وكان الشيطان للإنسان خذولا. Bunnal-bunnal tuud laung niya, in saytan, mawn pa manga manusiya', in siya yan in kaawnan niya. Mangdurupang, manipu, iban manglaung, ha hisiyu in amin hidayatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sasatun niya. In kahalan ini manga kamaasan kalasahan, manga palangguan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam dihilan niya kitaniyu kahantang. Dihilan niya kitaniyu kahalan, laung sin bahasa Anggalis example, bihan bang biya' diin in kahalan sin manusiya' marayaw maglundang panun tau marayaw sin tau mangi'. Riwayat sin Bukhari iban Muslim. Dayn kan Abi Musa al-Ash'ari. Bunnal-bunnal tuud laung niya in Nabi sallallahu alayhi wasallam nagsabda. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, مثل الجليس الصالح والسوء كحامل المسك ونافخ الكير. فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبة. ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد ريحا خبيثة. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in hantang laung niya, sin amin marayaw maglundang panun, marayaw maglingkud-lingkud, mag-unay-unay. Tau marayaw iban sin tau mangi', biya' hantang laung niya sin tau, in tau marayaw biya' sin amin hantang sin tau magdaragang perfume atawa nagdara perfume. Iban in tau mangi' isab biya' hantang sin amin tau magsasasal yaun. Magsasasal. Biya' diin in hantang sin duwa sila ini. Laung niya in tau marayaw, biya' sin hantang sin tau nagdara amuin perfume. Nagdarala na mahamut. Sumasa na laung niya, amu in hikatukbal niya kaymu maka-testing kaw bihan sin diyara niya mahamut, makaka kaw hamut, atawa makabi kaw dayn kaniya, atawa ha di' na kaw makausal, di' na kaw makabi, makahamut kaw dayn kaniya sin diyara niya hamut. Hati niya awn maka mu marayaw isab sin mahamut. Ampa laung niya in tau mangi', marayaw maglundang panu, biya' laung niya hantang sin amu in magsasasal. Biya' diin, pasal laung niya in tau magsasasal, bang kaw sumuuk kaniya, humalli' kaw pa masunug, arakala' laung niya masunug in badju' mu. Ha di' na tuud bihadtu makabaak kaw duun ha pagsasalan niya bahu' sin amu in sunug na ka sin siyunug niya dayn ha bulawan iban sin basi atawa kan sin unu-unu pa. In nag-asup, labay dayn ha amu in kayu nasunug bihan in amu in siyunug niya. Ha pagsasalan, wayruun yan makamu dayn mahamut biya' sin hamut perfume atawa kan hamut, amu in hati niya mahamut marayaw. Bat malaingkan, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in tau mangi', biya' hantang laung niya sin amu in tau magsasasal atawa makasud kaw pa pagsasalan. Mahalli' kaw masunug in badju' mu atawa kan kapigsikan laung niya sin amu in biya', ini pigsik biya' sin amu in kayu dayn ha putputan niya yaun bang niya ini ikan sin siki niya, atawa kan laung niya, sumasa na makahamut kaw sin chemical amu in masunug niya mag-asu biya' maang ini mahanggit mu. Hati niya makaka kaw sakit. Makaka kaw bahu', atawa masunug in badju' mu, atawa in last niya makaka kaw sakit sin bihadtu. Ampa in tau marayaw, marayaw maglundang panun, biya' sin sakaula-ula, amu in tau nagmagdaralan perfume. Sumasa na makapahid kaw misan tiyu'-tiyu', atawa kan, ini hati niya makabi kaw kaniya perfume mahamut, atawa kan makabaak kaw kahamutan misan da kuman ha baran niya. Sabab in tau magdaralan perfume model siya yan. Suma awn yan manga giyagamit niya bihan, hipakita' niya kaymu, yari laung in pag-usalun ku. Na bang kaw kahamutan mami kaw, laung bunnal kaw mahamut ini. Awn makamu kamumpaatan ha tau marayaw, iban makaka kaw isab amu in hati niya pangaddatan mangi' atawa kan makaka kaw makaupi sin kangian sin tau, amu in bukun mu kasuwakan marayaw maglundang panun. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, piyahalli' kitaniyu ha biya' yadtu kahalan, manga kamaasan kalasahan. Manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha bihaun jaman, manga palanggungan ha agama sin Allah, kabataan, kaanakan sin kitaniyu kamaasan, atawa kan kamanghuran sin kami, amu in kita' namu', yan hawnu-hawnu binaybayan, ha kaiskul-iskulan, hawnu-hawnu na biyan hati niya pagpangadjian, atawa kan hawnu-hawnu na karaandanan, kakitaan mu di' mu kaingatan, bang hisiyu in nara sin anak mu naglundang panun. Di' mu kaingat-ingatan bang biya' diin in hal sin kaanakan mu ha guwa' sin bay. Amu ini in subay hinasihat sin kitaniyu. Pa kaanakan natu', pa kamanghuran sin kitaniyu, pa kataw-taymanghuran natu', sibu' da himaslag, atawa kan hitau dakula', atawa kan hibata'-bata' sibi'-sibi', hibayta' sin kitaniyu. Andu', in Nabi sallallahu alayhi wasallam, in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag-ibut-ibut. In amu in ayaw kaw laung niya maglundang panun malaingkan tau mu'min. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in hambuuk manusiya' laung niya, duun mu kakitaan, ini duun mu kakitaan, ha amu in pag-agama sin amu in iban niya. Siyabbut di على دين خليله, laung sin ulama, bukun siya pag-agama. Sa' ha pangaddatan narara sin amu in mara niya maglundang panun. Bang in kaawnan sin tau yan, nara niya nagbagay, in tau marayaw, kangānan siya sin tau, tau marayaw. Bang in kaawnan sin tau yan, nara niya nagbagay, nara niya naglundang panun tau mangi', malapay da siya sin ngi', misan pa siya tau marayaw. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, فلينظر أحدكم من يخالل. Iban subay niya laung niya, ini amu in hati niya liling-lilingun bang hisiyu in mara niya maglundang panun. In kahalan ini manga pakaradjaan, amu in agun-agun di' mu maingat, hati niya bistahun atawa kan di' mu maingat, amu in taliwan bang hisiyu na man in mara maglundang panun. Arakala', dayn ha pakaradjaan sibi'-sibi', wala' mu kiyasayuan pagsakali, nara mu pa amu in hati niya pakaradjaan dakula', nakapagsumbibi kaw iban sin manga tau. Bang mu kitaun malisin sakali mangi' hati in kakahinang. Awn manga tau bang mu kitaun, marayaw in uniform, marayaw in panggaway-gaway, marayaw in panamung, sakali diyaragan kaw hati hansipak. Wala' mu kaingatan, arakala' kunsum kuni sa yaun, tagha na sadja kaw saggaw. Arakala' kunsum kuni sa tagha na sadja kaw mapuhinga. Mayta'? Sabab wala' mu kiyakilahan bang hisiyu in nara mu naglundang panun. Wala' mu kiyakilahan bang hisiyu isab in tau amu in diya mu nagsawm-bibi. Hangkan laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. In hambuuk manusiya' laung niya, duun mu siya kakitaan, duun mu siya kakitaan, iban kakilahan bang hisiyu in iban niya. Na, subay mu laung niya banding-bandingun bang hisiyu in marayaw magsawm-bibi, marayaw mag-iban. Ha magkadtu karibihan. Sabab mayta', in manga kahalan ini, amu in piyahalli' kitaniyu sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sabab in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam nagsabda, laung sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ayaw kaw laung niya mag-agad maglundang panun, bat malaingkan in maiban mu yan tau mu'min pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولا يأكل طعامك إلا تقي. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, iban ayaw kaw magrida in kumaun sin amu in kakaun mu yan diyara mu, atawa kan abi-abihun mu in manga tau magpun-pun, bat malaingkan manga manusiya' amu in tagapagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta'? Unu in manga sabab yadtu, manga kamaasan kalasahan, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? In Nabi sallallahu alayhi wasallam, piyahalli' niya tuud kātu'niyu, kaanakan natu', kataw-taymanghuran, kamaasan. In magsawm-bibi kaw atawa kan magbagay, magbagay luggiya sambil ipangandul mu biya' in baran mu iban sin kamurahan mu ha tau, bat malaingkan laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, subay in tau yan mu'min pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahi, sabab makaupi kaw sin kakahinang niya. Bang in kaunan sin tau in marayaw mu naglundang panun masub ha masjid, makaagad kaw pa masjid. Misan pa in kaunan mu bukun kaw biyaksa sa' na marayaw niya kaw, sambil mautung niya kaw pa hinang karayawan, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن الحسنات يذهبن السيئات. Bunnal-bunnal tuud, in amu in hati niya hinang marayaw mamapasi sin hinang mangi'. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Bunnal-bunnal tuud, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, guyura laung niya in hinang mu mangi' pamahinang siya hinang marayaw. Sabab in hinang marayaw mamapasi sin hinang mangi'. In manga ini, manga kamaasan, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subay natu' tuud ayaran in ginhawa-baran natu'. Maabut pa manga anak sin kitaniyu. Amu in subay nila kaingatan bang hisiyu na man in lundang panun sin sila. Dayn na man ha kaanakan kababaihan labi-labi, iban sin manga kaanakan kausugan. Sabab mayta'? In bihaun, mula-mula ha pakaradjaan sin pag-agama, mataud in nangugtung, nangabi-ngabi, madtu pa magtagipun bahasa pa Tuhan, sakali bukun siya agama Islam. Naabut pa nagputing, atawa kan mamuting bang hisiyu in piyagtuhanan, iban in Nabi sallallahu alayhi wasallam unu in darajat niya. Iban sin manga sahabat sin Nabi sallallahu alayhi wasallam iyudju-udju. Tiyutuhuma. Naghihinang mangi', ampa hibayta' kaymu in hinang yaun marayaw misan pa piyangharaman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil mahalal niya in katan sin mahal sin amu in hiyaram sin Allah, sambil pa kababaihan sin kitaniyu halalun na sin sila, ampa iyanun bat sabab niya in pag-ibadat. In makahinang sin biya' ini ibadat siya. Hinangun kaymu masarap in piyangharaman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hisiyu isab in di' masub? Hisiyu isab in di' maya'? In manga ini, manga kamaasan kalasahan, manga palanggungan ha agama sin Allah, subay natu' banding-bandingun. Hisiyu in marayaw mu iban sin nara mu nagsawm-bibihan, di' da kakaw yan laugan. Kaanakan sin kitaniyu kataw-taymanghuran ha agama sin Allah. Subay nila da isab amu in lilingun bandingun bang hisiyu in nara nila nagsawm-bibi. Arakala' kakitaan mu in anak mu, in dayaw sin pamaranan sin limabay, matambuk marayaw, sakali kakitaan mu manghubak na in mata, atawa kan kumayuk na in baran, atawa kan di' na agun magtūg dum, atawa kan yaun na sadja ha ginlupaan. Yaun na sadja nanglulunsulan madtu mari, pagsayu mu, kunsum kunu' sa kakitaan mu, karungugan mu in anak mu yadtu na ha lawm sin jil. Mayta'? Sabab sin nakapanun, nakapag-agad iban sin manga tau, subhanallah. Amu in manga manusiya', wala' na nagpika. Di' na maingat mangilahi maas. Di' na maingat mangilahi kamaasan iban sin kalaulahasiyaan. Wayruun na pag-addatan pagtau maas, di' na mangila Qur'an iban sin hadith. Di' na dumungug nasihat sin ulama. Di' na maingat manumtum pa Tuhan nagpapanjari kaniya. Allah Subhanahu wa Ta'ala nagpapanjari, nagpalihala' kātu'niyu. Kiyalupahan na sin manga kabataan biya' ini. Halli' kamu manga kamaasan kalasahan. Waktu sin kitaniyu ini, huling zaman laung sin bahasa, amuna ini in piyaghahallian sin kamaasan sin kitaniyu nakauna. Pila na in kamaasan diyungug sin kami. Imiyan, in kamaasan yadtu laung niya sambil pa mag-iskul, di' kami papag-iskulun. Apu' namu' yadtu. Danan wala' nakaingat manga nagbasa iban sin nagsulat. Sabab sin hitapuk tuud sin kamaasan nila, amu in di' tuud makawa' sin manga Milikan pa iskul. Sabab laung niya mahinang kafir. Sabab laung niya mahinang biya' ini. Sin jaman yadtu. Arakala' bunnal sabab arakala' isab awn kita' nila. In nakawa' sin manga Milikan nahinang kafir sabab nakaingat man sin amu in ilmu' sin Milikan. Nalawa' isab nagtuhan. Wala', nalawa' isab pa hidayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atawa ka napamandu' sin kamaasan nila. In ha bihaun, in ini, bang hati niya, amu in kasayuhan sin kitaniyu marayaw. Iban mapikil sin kitaniyu marayaw, awn dayaw niya hansipak. Sin manga biya' ini ilmu' sabdakan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, humati isab kitaniyu. Shafi'i rahimahullah. Rahimahullahu rahmatan wasi'ah. Laung sin Imam Shafi'i, ومن أراد الدنيا فعليه بالعلم، ومن أراد الآخرة فعليه بالعلم، ومن أرادهما فعليه بالعلم. Laung sin Shafi'i rahimahullah, laung niya, hisiyu-siyu in mabaya' makahasil sin pagdunya marayaw, subay da siya laung niya humati iban mangadji'. Bang hisiyu-siyu isab laung niya in mabaya' makahasil sin karayawan ha adlaw akhirat, subay da isab siya laung niya humati iban mangadji'. Hisiyu-siyu laung niya in mabaya' sin duwa pakaradjaan, pagdunya iban sin pag-akhirat niya, na subay da siya laung niya humati iban mangadji'. Hatihun niya in pagdunya niya, iban hatihun niya in pag-akhirat niya, hati niya in agama niya. Subay niya pangadjiun sabab amu yan in banda' kātu'niyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban bihan in daakan kātu' sin agama, amu in di' mahinang in Muslim innocent. Iban di' mahinang in Muslim illiterate. Wayruun panghati ha unu-unu biyaybayan. Wayruun panghati sin pangarap-ngarap sin dunya. Laung sin bahasa, wayruun panghati sin unu in kagalib-galiban sin dunya. Amu in di' isab mayan in Muslim, laung niya in Muslim, wayruun na tuud panghati, amura in kaingatan Qur'an. Di' maingat sumulat sin bahasa Anggalis. Di' maingat humati sin unu in bahasa Anggalis. Di' maingat humati sin bahasa unu-unu bahasa. La, in Muslim subay isab siya muthaqqaf. In Muslim subay isab siya maingat, dayng na man ha bahasa, maingat siya sin bahasa yaun. Maingat siya sin bahasa yaun. Makahati sin bahasa ini, maingat siya sumulat sin bahasa yaun, labi-labi di' niya kalupahan in agama niya, iban sin bahasa, amu in bahasa Arab, sabab amu yan in bahasa sin Qur'an, iban amu yan in bahasa sin hadith, sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In manga pakaradjaan ini manga kamaasan kalasahan, awn bunga siyabbut sin ulama. In amu in maglundang panungkaw yan sin manga tau marayaw. Awn bunga siyabbut sin manga ulama, unu na man in makamu kafaiddahan maglundang panungkaw yan sin manga tau marayaw. Laung sin ulama, in makapaglundang panungkaw, makapag-agad-agad, makapag-unay-unay iban sin manga tau marayaw, in ini mahinang mu laung niya tabang. Atawa mahinang tabang kaymu pa magtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban makalayu' kaw dayn ha maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin manga kangīan, iban sin manga pardusahan mahinang. In Allah Subhanahu wa Ta'ala siyabbut niya kātu'niyu. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sapahan ku laung niya ha jaman. Sapahan ku laung niya ha waktu. Sūd na in waktu asar, bunnal-bunnal tuud laung niya in manusiya' ha lawm na sadja kalugian ha katan waktu. Buwat malaingkan, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in bukun da lugi, amura in manga manusiya'. Mula-mula, amu in manga manusiya' namarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban sin manga manusiya' himihinang marayaw, iban sin manga manusiya' nagwasiyat-wasiyat sin kasabunnalan, iban sin manga manusiya' nagwasiyat-wasiyat nagpatumtum sin hal sin pagsabar pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pagsabar ha katan musibat paratungun sin Allah, iban pagsabar ha pag-ibadat, iban sin paglayu' dayn ha piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sila ra ini manga manusiya'. Amu in nagwasiyat-wasiyat, in nagpatumtum, piyatumtum in maramu maglundang panun, amura ini in hikakusug sin pagtaat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban hikakusug sin pagdikir mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban hikakusug sin amu in pag-ibadat sin kitaniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala iban makalayu' dayn ha piyanglangan sin Allah, karna' awn magpatumtum kaymu. Karna' awn magpatumtum kaymu in himinang sin yaun sin lumayu' dayn ha yadtu. Hikaruwa niya laung sin ulama, in makawa' natu' faida, amu in makapaglundang panungkaw, makapag-agad kaw sin manga manusiya' nagmamabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagmarayaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in makahinang kaw sin piyangdaakan sin Allah, maglumba'-lumba' pa hinang marayaw. Iban maglumba'-lumba' kamu pa maghinang pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban laung niya, paglumba'-lumba' kamu madtu pa amin himinang kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban paglumba'-lumba' kamu humasil sin amin surga', kasurgaan sin kamu. In luwag niya, biya' laung niya luwag sin pitung lapis langit iban sin gumi. In manga pakaradjaan ini magbalik madtu pa manga manusiya' awn pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in kapaiddahan. Hati niya, bang in kaunan sin kitaniyu, in maramu maglingkud magmiting, in maramu magsaw magkaun manga manusiya' nagmamabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In kapangayuan mu advice sin manga manusiya' nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun pa in hisabbut niya kaymu, sabbutun buat malaingkan bichara marayaw, iban hilalaungan marayaw, iban advice marayaw, iban sin baytaan niya kaw sin kakahinang hikarayaw iban sin marayaw, iban sin hikarayaw sin pagdunya mu, iban sin pag-akhirat mu. Manga manusiya', Rabbaniyun. Manga manusiya', amin nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala namarachaya kaniya. Di' niya kaw yan tuwan laugan. Di' niya kaw yan tuwan huthutan. Iban di' niya kaw yan tuwan sipsipan sin unu-unu ba yan pangayuun niya dayn kaymu kita' niya. Amin awn ha lima mu. Nagmarayaw siya karna' awn kita' niya ha lima mu. Amin hitutukbal kaniya. Bukun siya magnasihat karna' supaya awn mahasil dayn kaymu. Bukun siya magpatumtum karna' awn makawa' dayn ha bulsa mu. Bukun siya magpatumtum unu-unu na pakaradjaan pangayuun mu advice dayn kaniya. Karna' awn makawa' niya kita' niya ha lawm sin pamaybay mu, dayn ha manga panubu' mu, atawa kan dayn ha manga unu-unu na pusaka' ha lawm sin lima mu, atawa kan ha lawm sin pamaybay mu. La. Buat malaingkan patumtum karna' Allah. Buat malaingkan pagtaymanghud karna' Allah. Buat malaingkan pakaradjaan pag-ibarat in sabbutun niya kaymu supaya kumusug in pagmabuga' mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. المسارعة إلى الخيرات. In paglumba'-lumba' pa hinang marayaw. Maabi-abi kaw sin manga tau ini pa maghinang marayaw. Arakala', kiyalupahan mu. In zakat sin pangalta' mu, kiyabaytaan kaw biya' ini in magzakat. Bang mu di' hitunay in yan, mahinang hati niya. Amin, hikakangi' kaymu, dayn naman ha pagdunya mu sin pag-akhirat mu labi-labi. Arakala', in manga anak mu wala' napaintul sin ikaw, kiyalupahan mu isab sin kabisihan ha pag-usaha, paglawagan nafaka. Kiyapatumtuman kaw pa hinang marayaw. مسارعة إلى الخيرات. Amin hati niya manga ini, pa maglumba'-lumba', pa maghinang marayaw, makain kaw in anak mu kadtu kamu pangadji', atawa kan kadtu kamu biya' ini. Makapangdaak kaw pa hinang marayaw. Dayn ha sab sin manga manusiya' naramu naglundang panun. Amin manga manusiya' nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, magpatumtum pa pagkahi ha karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikatu niya, laung sin ulama, makabaak kaw duun barakat ha paglundang panun iban sin sila. Biya' diin kari, barakat, bang kaw makapag-agad iban sin tau marayaw, misan pa sakaan tabiya' da kuman niya, di' magsasambahayang, laung sin bahasa laung niya, Jumaat-Jumaat da aku. Sa' bang kaw makapaglundang panun sin manga tau maglilima waktu, makaya in manga, masha Allah, in manga tau ini mag-ibadat, magsasambahayang. Atawa, in ikaw yaun hati niya, bukun biya' sin kusug nila in pagpuasa. Bukun biya' sin kusug nila in amin hati niya pagtabarru', ha amin pagnafaka ha dān sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masabbut da kaw sin manga manusiya', kakitaan kaw maglundang panun sin sila. Atawa ala aqal, laung sin bahasa, dayn ha amin hati niya example yadtu, amin makapag-agad kaw iban sin manga tau marayaw nag-ibadat, manga tau kaguruhan. In ikaw bukun guru, mayan kaw sin tau laung niya manga kaguruhan baw. Mayan kaw sin tau laung niya manga ustad bayaw. Mayta', sabab sin nakapag-agad kaw sin manga tau, amin awn ngan nila ha society. Awn ngan nila ha mahadjana. Amin kakilahan sin manga manusiya'. Nakapag-agad sadja kaw iban sila nakapagsalam, kita' kaw sin tau, masha Allah, laung in manga kaguruhan atawa kan in manga ustad. So, hati niya malapay kaw sin barakat nila. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ha riwayat hi Abi Hurairah, in Allah Subhanahu wa Ta'ala awn manga malaikat niya diyaraak niya dum adlaw magbuang saraw ha dunya ini maglawag sadja sin manga tau amin awn hati niya ini manga tumpukan nag-ibadat pa Allah, nanumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagzikir na ka, ha lawm sin masjid na ka, atawa kan nagta'lim, nagpasampay sin agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sambil makabak sila sin manga tumpukan yadtu, tawagun nila in manga pagkahi nila malaikat. Laung niya, "Di' kamu, halummu ilayna. Halummu ila hajatikum, di' kamu," laung niya. "Kari kamu kitaniyu," laung niya, "manga sila ini, amu in daakan kaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajat sin kitaniyu, subay natu' sila," laung niya, "hilukis. Kitaniyu," laung niya, "manga manusiya'. Sila na ini," laung niya, "manga tau marayaw, nanumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, naghinang marayaw," sambil laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, makayan in Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila. "فأشهدكم أني قد غفرت لهم." Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila manga malaikat, laung niya, "Saksi' ini, O kamu manga malaikat. In manga manusiya' yan," laung niya, "iyampun ku na," laung niya, "in manga pardusahan nila." Uy na laung sin manga malaikat, "Ya Rabb." يقول ملك من الملائكة. Makayan in hambuuk dayn ha manga malaikat. Laung niya, "Ya Allah, فيهم فلان ليس منهم." Laung niya, awn laung niya, ini hi kuwan yaun laung niya, bukun laung niya lamud dayn kanila. Dimatung sadja laung niya mawn limingkud iban sin awn sadja hajat niya laung niya biya' iyasubu, atawa kiyawa', atawa biyusan. Bukun laung niya lamud dayn kanila in manga magdidikir siya. Atawa laung niya biya' bukun siya laung niya lamud dayn ha manga manusiya', amu in hati niya nangadji' atawa ka nagtata'lim. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, siyabbut sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in siya yan, hati niya lamud na dayn ha amu in ini ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. قال: هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha riwayat sin hadith Quds, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in sila yan sibu' da katan. Misan pa in siya yan laung niya dimatung mawn hati niya hajat sadja in kawn niya. Nakasud siya ha jumlahan, ha pag-inumpung sin manga sila yan, in sila yan laung niya di' na hikakangi' kanila in amu in hambuuk tau dimatung mawn, iyampun ku na sila katan, lamud na. Hati niya in tau yaun, bukun siya lamud dayn ha amu in, ha manga nagta'lim iban sin hati niya himinang sin hinang marayaw. Sa' nakalingkud sadja siya mawn, natarbilang siya dayn ha manga tau marayaw, nakasud siya dayn ha iyampun sin Allahu Ta'ala, nakaka' siya barakat sin manga barakat sin manga tau marayaw yadtu. Masha Allah. Amu ini in pagiyanun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kātu'niyu. In amu in, الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in manga tau nagsasawm-bibi ha dunya, pagdagpak pa adlaw kiyamat, ha adlaw akhirat, in sila yadtu magkuntara ra, buwat malaingkan in manga tau nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' magkuntara ha adlaw kiyamat, buwat malaingkan in sila yadtu, hati niya magtulung-tiyabangi pa ha hinang marayaw, iban biya' diin makalappas dayn ha amu in hinang mangi' iban sin kabinsanaan, mautung nila pa in pagkahi nila, amu in manga nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha dalam biya' yadtu manga kamaasan kalasahan. Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nagpahalli' da isab kātu'niyu in maglundang panun ha manga tau, tau mangi'. Amu in manga tau makabak na sadja kaw parlusahan duun kanila. Pihallian sin Nabi sallallahu alayhi wasallam in hal yadtu supaya di' kaw malapay sin amu in bungsi sin Allahu Ta'ala kanila. Iban sin la'nat sin Allahu Ta'ala kanila. Iban sin dugal sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kanila. Arakala' marara nila kaw. Arakala' mautung nila kaw pa hinang mangi'. Arakala' mautung nila kaw sambil pa amu in maghinang kasirikan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn pa imiyan dayn kātu'niyu. Ayaw mu na aku laung niya patumtumi sin manga bihan. In manga ini hinang da sin kamaasan natu'. Hangkan sa sambil pa magsakat būd. Sambil pa magduwaa ha taas sin būd. Sambil pa amu in hati niya magkadtu panunuk. Sambil pa manga magbulan tayti. Sambil pa manga katan na yadtu bukun ha agama Islam. Maabi-abi na kaw sin manga biha ini kahalan. Sabab sin miyamagad kaw sin hinang nila, iban naglulundang panun kaw sin manga biha ini klase manusiya', amu in wala' miyagad ha kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi luba in magbagay, iban sin manga bukun ha agama sin kitaniyu. Amu in magbagay luggiya, di' maunu bang hat bagay pagbisnis, atawa kan bagay hat sadja parsugpatan pagdaig bay, atawa parsugpatan hati niya parkala' pagbagay bukun da parkala' pag-agama. Ampa in magsawm-bibi iban sin bukun Muslim, ha parakala', hipangandul mu in katan sin unu-unu mu madtu kaniya, sambil tuwan pag-agama arakala' mautung niya kaw. Sambil tuwan pa pangaddatan makawa' mu dayn kaniya bukun marayaw. Hambuuk na dayn ha manga siyabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, lundang panun. Amu in parsababan wala' kiyasud pa Islam sin amaun sin Nabi sallallahu alayhi wasallam hi Abu Talib. Ha waktu in Abu Talib, duun na bihan naglilimpa-limpa, Amu in kulangan mapatay da kuman. In manga amu in ungud iban sin kaibanan anakun sin Abu Talib, yaun hansipak biyan timitindug hansipak sin kantil niya. Tiyagaran nila da kuman in Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam dumatung. Pagdatung sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nalipungud na biya' in kalaulahasiyan niya, manga ungud niya sin manga amaun niya. Himahantal laung sin bahasa, in Abu Talib biyan ha ut nila. In Nabi sallallahu alayhi wasallam limingkud marayaw ha daig sin amaun dapit pa ug. Ampa niya imiyan laung niya, يا عم، قل لا إله إلا الله كلمة أشهد لك بها عند الله. Laung sin kaibanan riwaya, أحاج لك بها عند الله. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung niya, "O kaw amaun ku kalasahan." Amaun niya kanungnungan sabab amu isab in naggapi' kaniya. Nagpalaggu', nagpasulig ha Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sin nagnafaka sin kaibanan pangarta' niya. Kanungnungan sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam in amaun. Laung niya, "يا عم، قل لا إله إلا الله، أشهد لك بها عند الله، أو أحاج لك بها عند الله." Laung niya, "O kaw amaun ku kalasahan, bungat ba kaw," laung niya, "kalimat la ilaha illallah, hinangun ku ini," laung niya, "dalil dakula' humarap pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sin in amaun ku ini nagmuslim, in amaun ku ini nagshahadat, simaksi' kaymu ya Rabb, simaksi' sin katunggal mu, wayruun Tuhan mapatut sumbuhun bat malaingkan ikaw." Agun-agun na imiyan mungat in amaun la ilaha illallah, sungsung niya hibungat, yadtu na isab sumasat in hansipak. Amu in manga julasa ussu'. Amu in manga lundang panun. Amu in manga kakasi. Iban sin taiban nila bihan ha panghu' bangsa Quraysh. Limingi' madtu bihan pa kid in amaun niya. Laung sin manga tau yaun kaamaunan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, nanasat ha amaun niya sung na mapatay. Laung niya, "يا عم." Laung niya, "Ya Aba Talib." Laung niya, "أترغب عن ملة آبائنا؟" Laung niya, "Mayta' di' na kaw mabaya' ha agama sin manga kamaasan natu'? Aw kaw," laung niya, "tinggalan mu na, magad na kaw ha agama hi Muhammad yan ba'gu? In siya yan ba yan kanu-kanu," laung niya, "agama sin kitaniyu, agama sin kamaasan natu' pa. Aw," laung niya, "magad kaw hi, ini mungat sin bichara kabayaan niya dayn sin kamaasan natu', mayta' bihan?" Maraug na isab siya bihan sin luman. Di' na isab siya makaiyan la ilaha illallah. Balikan na isab sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. "يا عم، قل لا إله إلا الله، أحاج لك بها عند الله." Laung niya, "O amaun." Balikan niya na isab. "Bungat sadja ba kaw," laung niya, "la ilaha illallah. Hinangun ku na yan," laung niya, "bihan amu in dalil dakula' humarap pa Allah Subhanahu wa Ta'ala supaya mahaun kaw dayn ha kasigpitan sin kabinsanaan." Imiyan na isab sumasat in hansipak, "Ya Aba Talib, magad kaw," laung niya, "kan Muhammad, tinggalan mu na isab," laung niya, "in kamaasan atawa agama sin kamaasan sin kitaniyu, ikaw ra kuman," laung niya, "in panghu' sin Quraysh nakapin. Ubus magad pa kaw," laung niya, "ha anakun mu yan ba'gu-ba'gu ra gimuwa'." Sambil nagbihadtu-bihadtu na sadja in maas, limingi' pa hansipak, ampa na isab limingi' ha anakun na Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naraug siya luman. Naraug siya luman sin manga pangabay niya. Wala' siya nakaiyan la ilaha illallah sambil iyabutan miyugtu' in napas niya ha lawm kasirikan. Nagdangulngul, nagtangis in Nabi sallallahu alayhi wasallam. Ulung niya ha amaun niya, kaingatan niya mabinsana' bang di' makaiyan la ilaha illallah. Sambil nakaiyan in Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung niya in siya miyagad da tuud madtu kanila. Hati niya in Nabi sallallahu alayhi wasallam nasusa. Laung niya miyagad da tuud siya laung niya kanila. Hati niya ha manga amin pag-agama sin manga bangsa Quraysh iban sin kamaasan nila. Na nakaiyan in Nabi sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, insya Allah bang makatu', mangayu' aku laung niya duwaa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala bang amin, bang man kaw ampunun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' niya aku laung niya langun. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, أما والله لأستغفرن لك ما لم أنه عنك. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, wallahi laung niya, O kaw amaun ku. Hati niya, miyatay na in amaun niya. Laung niya, mangayu' da aku kaampunan para kaymu bang in kaunan ku di' aku laung niya langun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nagpaturun in Allah Subhanahu wa Ta'ala ayat, sin di' makajari mangayu' kaampunan ha hisiyu-siyu kamaasan, kanungnungan, kalasahan, masuuk pa pangatayan, misan pa hi ina' kalasahan, hi ama' kalasahan, di' da makajari pangayuan kaampunan ha tatkala ha lawm kasirikan. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayruun pa laung niya dapat ha kaunan sin hambuuk nabi, iban sin manga sila miyagad ha Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam namarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, in kaunan nila yadtu mangayu' kaampunan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pa manga kalaulahasiyaan nila nagsirik pa Allah, mangayu' kaampunan kanila, misan pa in kaunan sin manga tau yan masuuk pa pangatayan sin sila. Misan pa in kaunan sin manga manusiya' yan nagsirik pa Allah, masuuk pa pangatayan nila dayn ha ina' ama' niya, kamaasan niya, hisiyu pa in kanungnungan, kalasahan, anak, iban sin kalaulahasiyaan. Di' makajari. Ha tatkala, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, matarrang in sila tau narka', iban miyatay ha kasirikan, di' yan makajari pangayuan mu kaampunan. Rasul sallallahu alayhi wasallam, amuna ini nahinang hati niya mas'ala. Nahinang in ini bichara sin manga manusiya'. In Nabi sallallahu alayhi wasallam, masyapaat niya in maas niya karuwa atawa di'? Makasud surga' in ina' ama' niya atawa di'? Laung sin kaibanan, laung niya, uy, mayta' masyapaat niya in manga kaibanan manusiya'? Ummat niya, ay, ina' ama' niya, di' niya masyapaat. Amu pa masyapaat niya hi ina' niya, hi ama' niya. Misan hi Abu Talib yaun iyabutan pa isab sin pangumulan niya. Iyabutan pa isab sin pagkanabi niya. Iyabutan pa isab sin pagkarasul niya. Sambil miyatay ha lawm kasirikan, pangayuan niya pa kaampunan pa Allah, piyaturunan da siya ayat, di' makajari. Di' makajari pangayuan niya duwaa kaampunan in amaun niya, biya' diin in ina' niya way nakaabut sin Islam. Biya' diin in ama' niya way nakaabut ha agama Islam. Wayruun nakaabut sin pagkanabi, pagkarasul sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Di' na abutan sin syafaat sin Nabi. Di' na yadtu makawa' duwaahan sin Nabi in ina' ama' niya. Amu in mahaun dayn ha kasigpitan kabinsanaan api narka' jahannam, di' na. Amaun niya. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا محمد، إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Muhammad, bunnal-bunnal tuud in ikaw yan, di' kaw laung niya makagaus mangdihili hidayat pa hambuuk hisiyu-siyu kalasahan mu kanungnungan. Bat malaingkan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya da in mangdihili hidayat ha hisiyu in kabaan niya. Iban in Allah Subhanahu wa Ta'ala, labi makaingat, iban siya in labi makaingat ha manga manusiya' hisiyu in mapatut niya dihilan hidayat pasurun pa hidayat niya. Hikaruwa niya pihalian kātu'niyu sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in paglundang panun ha manga tau mangi', iban sin manga tau, hati niya di' mag-ibadat in bunnal niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in nagmatugas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' kitaniyu daakun maglundang panun sin sila, sabab in manga manusiya' ini, laung sin ulama, in dayn ha manga kamaumuhan, mara kaw sin amu in pangaddatan nila mangi', iban makaupi kaw sin hinang nila mangi', iban sambil malawa' in waktu mu bang kaw magsasambahayang ha manga tau ini bang kaw maglundang panun sin sila. Hiyalian. Piyahalian kātu'niyu sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laung sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in maglundang panun sin sila hati niya mahinang natu', amu in susa ha adlaw kiyamat iban na mahinang natu' pagsusun. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ما جلس قوم مجلسا لم يذكروا الله فيه ولم يصلوا على نبيهم إلا كان عليهم ترة فإن شاء عذبهم وإن شاء غفر لهم. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, wayruun pa laung niya dayn ha manga kawman maglingkud-lingkud iban sin manga pagkahi nila. Sakali duun ha paglingkud-lingkud yan di' makatumtum Allah. Wayruun masabbut duun ngan sin Allah. Wayruun pagzikir duun ha ngan sin Allah. Iban wayruun pagta'lim duun ha ngan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pagpatumtum ha agama niya. Iban di' da isab sila makasalawat pa Nabi nila Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Buwat malaingkan in paglingkud-lingkud yan, mahinang nila hati niya parakala' dakula' pagsusunan ha adlaw kiyamat. Iban bang kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga manusiya' yadtu adabun niya, adabun sin Allah, bang in kabayaan niya, ampunun niya, ha kabayaan sin Allah ampunun niya. Kahalan, amuin hati niya piyanglangan katu'taniyu sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In hikatu niya, amuin makawa' natu' hati niya kapaidahan na hadith sin Nabi sallallahu alayhi wasallam kahinapusan niya. Amuin makawa' sin kitaniyu ha maglundang panunduun mangi', ha manga tau mangi', laung sin manga ulama. In maramu maglingkud-lingkud manga tau mangi'. Iban paglundang panuy sin manga sila. In ini, hati niya, makahinang kaw amuin piyanglangan sin Allah, maabi-abi nila kaw pa maghinang sin amuin addat kabiyaksahan nila. Maabi-abi nila kaw, mautung nila kaw pa maghinang sin amuin manga kangian nahihinang atawa kan amuin hati niya kabiyaksahan nagkahinang sin sila, dayng naman matarrang ha hinang mangi' unu-unu na, na iban sin manga ba'gu bihaun bang mu kiyaun manga kabataan, in maghitit na ka sin unu na makahilu, in mag-inum na sin unu na makahilu, iban sin katan magdagang sin makahilu, iban sin katan unu na isab, hati niya makamula pa ginhawa baran, iban makamula pa pagkahimanusiya' labi-labi muslimin. Laung sin Uthman ibn Affan, ودت الزانية لو زنى النساء كلهن. Laung sin Uthman ibn Affan, in tau laung niya mangi', biya' na sin manga babai, amuin tabiya' da kuman yaun nagdaragang sin unud nila, laung niya makug makuyag sila yan, makasibu' isab biya' kanila in manga kababaihan, amuin makahinang biya' sin hinang nila. Hati niya makuyag, in manga kababaihan magdagang sin amuin ini unud nila makahinang mangi', makuyag sila in katan sin kababaihan bang isab makasibu' biya' sin hinang nila, ha supaya magsibu' sama sila. Mayta', hati niya mabaya' nila abi-abihun, amuin makahinang sin hinang bihaun, in kaibanan isab kababaihan naglilissin, iban sin malissin, iban nagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha dalam yadtu manga kamaasan kalasahan, manga palanggungan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kahalan natu' ini bihaun, subay jagahan sin kitaniyu, bang biyadiin na mayan in pagparihala' sin pag-agama. Bang biyadiin natu' karilan kahalga', in amuin hati niya daakan katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, hambuuk na dayn ha manga daan yadtu, in subay natu' banding-bandingun kitaun, bang hisiyu in nara natu' naglundang panun, bang hisiyu in nara natu' hati niya nagsambibi, dayng naman, ha amuin iban mu ha office, dayng naman, iban mu hawnu-hawnu na binaybayan, atawa kan ha pagtrabahuhan, atawa kan ha kaiskul-iskulan, atawa kan in manga kamastal-mastalan, iban na sin katan, iban mu hawnu-hawnu na kamu biyutang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala position, in yan subay hallian sin kitaniyu. Sabab mayta', in hal yadtu arakala' hikakangi'. Iban wayruun pagduwa-ruwa, bang mu di' bandingun di' kitaun bang hisiyu in nara mu naglundang panun, arakala' sambil ikaw hidagang niya, arakala' kunsum kunu' isab puhingaun na sadja kaw sin pagkahi mu, sabab sin awn interes niya kaymu, atawa kan ha pangarta' mu, atawa kan ha panubu' mu, manga kamaasan kalasahan. In Nabi sallallahu alayhi wasallam imiyan, لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. Ayaw kaw laung niya maglundang panun bat malaingkan mu'min, ha supaya makasingud kaw sin kakahinang nila pag-iman, pamarachaya, pagmabuga' pa Allah. Iban ayaw kaw magrida, amuin sumungit sin kakaun mu yan hisarak kamu bat malaingkan manusiya' awn pagmabuga' pa Allah, sabab bang siya makakaun sin pagkaun mu, makasungit siya, makadikir pa Allah, makasabbut sin ngan sin Allah, pag-ubus niyan kumaun duwaahan niya kaw pa hikarayaw, duwaahan niya kaw bang man magbarakat in amuin piyakaun mu kaniya. Iban duwaahan niya kaw bang man magbarakat in kiyanafaka mu, iban magbarakat in pangarta' mu, magbarakat in kabuhi' mu, iban magbarakat in pagdunya mu, labi-labi pag-akhirat mu, insya Allah. Bihan in faida sin amuin maramu maglundang panun tau marayaw, nagmabuga' pa Allah, nag-ibadat pa Allah, namarachaya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' niya kaw laugan. Dayn ha dalam yadtu manga kamaasan kalasahan, in paglingkud-lingkud sin kitaniyu ini, kat paglingkud-lingkud karna' hikarayaw, iban paglingkud-lingkud marayaw, iban in siyabbut sin kitaniyu dayn di ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadith sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karna' hikarayaw sin pagdunya sin kitaniyu, mahasil natu' in karayawan ha akhirat, ha adlaw akhirat, iban sin hikarayaw sin pag-akhirat sin kitaniyu, karna' awn yan tungbas dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kasurgaan, didtu kabakan mu in katan karayawan, dayn ha dalam yadtu manga maasan, kamaasan kalasahan, ini, in kahalan ini subay natu', hati niya kitaun marayaw bandingun, in kaanakan natu' ayaw natu' kapasaran, iban sin katan, amuin hati niya, maiban kita, sin kitaniyu maglundang panun, iban sin ha lawm sin pamaybay mu, in asawa sin kitaniyu, iban sin bana sin kamu, in manga ini subay natu' da isab kitaun in kahalan, ha supaya rumayaw in kabuhianan sin kitaniyu dunya dagpak pa adlaw akhirat, mamaid kami ha lapal sin kitaniyu, amuin kabiyaksahan ha agama sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa alaykum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Salingkat-lingkat pangadjian sin kitaniyu imadjatu ha jaman natu' ini. Sin maglundang panun laung ta subay tuud amu in pi'un marayaw, sabab na yadtu na in ijaja sin guru natu' kalasahan, imadjatu ha lawm sin kitaniyu. Bukun sadja in lamin laung ta amu in lamin biya' manga dai'-dai' yaun sumagawa' in kaibanan na amu in mara na tuud pa lawm ini kuwan, pa lawm bilanggu' in kaibanan, amun di' na makaig. Bukun sadja mabilanggu' bihan in pikilan, sumagawa' sambil pa baran miyagad da. Yan in manga jimajatu ha lawm sin kitaniyu. Na mura-murahan in manga yadtu makakawa' kitaniyu pamintangan, pangadjian, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Salam duwaa na hadja pa katan, lawm sin hula' natu' ini. Di' na ini biya' manga unu, magkabugtu', in biya' manga pasampay sin kami. Mura-murahan in pakaradjaan natu' ini, amu in tungbasan katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, karayawan, dayn di ha dunya sampay pa adlaw akhirat, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in biya' manga marayaw paglamin, amu in, insya Allah, amu in manga sila awn mahugut in pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yari na sa ini timutundan kamu, alhamdulillah, sin pakaradjaan ini, sabab na bukun ini ula-ula, laung ta in tutungbasan sin Tuhan Rabbul Alamin, sabab nakallam niya in amu in hipagsabut sin kami dayn di ha majlis ini, iban sin sunnah sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na, mura-murahan laung ta amu in mataud pa in malamin sin kami ha parkala' ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salam duwaa pa katan. Ha unu na binaybayan kamu nakabutang, manga kataw-taymanghuran ha agama Islam. Madtu na sambil pa manga hula' Arab, hula' Islam. Salam duwaa kaniyu katan-katan. Mura-murahan na in biya' manga parsugpatan sin kamu ngari kamu, amu in di' kamu sumuhun, sabab na in parkala' ini bukun isa-isa sin kami, kitaniyu katan-katan, sibu' da laung ta amu in awn kiyaruhal karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala iban sin way, makuyag in pangatayan namu'. Amu in makalamud in katan, misan in dumungug sadja ini hambuuk parkala'. Salaggu'-laggu' na biya' na sin agi niya yadtu, hat hadja biya' manga nakatimbay, bukun maksud amu in lumamud ha tumpukan, sumagawa' yaun hadja nakatimbay pa manga tau amu in marayaw, lapay siya liyamud sin Allah Subhanahu wa Ta'ala pakarayawan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itukbal ku magbalik pa guru natu' mulia, magkhatam sin pangadjian sin kitaniyu, sarta' kalu awn kabayaan niya da isab biya' manga di bayta'. Bismillahirrahmanirrahim. Yadtu nasabbut sin guru natu' kalasahan. Damikkiyan in kami yadtu dipasampay namu' da isab in sasalaman namu'. Andu' misan da kuman salam duwaa. Amura ini biya' kagaus-gausan sin kami ampa in amu in hipahatud namu' matun kaniyu para unu-unu. Arakala' in yadtu bukun pa waktu niya. Sa' na kalu-kalu marayaw in suwara namu' maabut, misan da kuman salam duwaa atawa kan duwaa sin kami matun kaniyu, bang man papagbarakatun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pangalta' sin kamu, iban sin manga pangumulan sin kamu, iban sin kabuhi' niyu dayn duun ha unu-unu kabinaybayan, dayn naman ha hula' ini pa iyan hati niya, yan dayn duun Haramain, Saudi, dayn ha Makkah pa Madinah pa ini pa Qasim, iban sin Riyadh, iban sin duun ha Dammam, iban sin ha hula' dugaing isab ha Qatar, iban sin ha Rasul Khaimah ha Dubai, iban sin ini hawnu-hawnu na ini binaybayan bihan, salam duwaa kaniyu katan manga jamaa, manga kataw-taymanghuran kalasahan, amuin wala' kamu nagbati' laul, masi-masi kamu dimurungdung, iban sin hati niya dimurungu sin unu-unu patumtum sin kami dindi, karna' patumtum pun taymanghud, wayruun liyu-liyu niya unu-unu, insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ha lawm sin ini kawman sin kitaniyu, insya Allah bang man ini lappasan sin Allah subhanahu wa ta'ala dayng ha ini kangian in kawman sin kitaniyu, dayng ha bala' niya ha taas sin langit, iban sin ha lawm sin dagat, iban sin ha kabudburan, labi-labi in kaulamaan sin kitaniyu bang man lappasan sin Allah subhanahu wa ta'ala dayng ha unu-unu hati niya ini kangian amuin kaidul kuffar, dayng ha amuin katitipuhan sin manga kuffar, iban sin manga marugal ha agama Islam, salam duwaa pa katan kaguruhan sin kitaniyu, iban pa kamaasan amu kalasahan, iban sin kataw-taymanghuran yan ha parinta, dayng na manga politician, iban sin manga kasundaluhan kapulisan, kuman mura-murahan in kitaniyu magtayakup ha ngān sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pasampay namu' sin salaman namu' kaniyu katan, labi-labi kamaasan namu' dimurungdung ha dum ini, hawnu-hawnu pinaibayan, bang man kamu mura-murahan, salam duwaa kaniyu katan. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mahuli dumaa kitaniyu pa Allah subhanahu wa ta'ala. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.